Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ingkang sanget kula taati dumateng sedaya para alim, para ulama, sedaya para sesepuh, sepuh, para kiai, para bunyai, para ustaz-ustazah, khususipun keluarga temanten putri dan temanten jalan. Mugi-mugi sedaya hadir kita diberkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, monggo kita sareng-sareng diawali sholawat dikhususaken kedua manten niki nggih. Muga-muga dados kemanten ingkang dipun ridhoi dening Allah. Mugi-mugi perjalananipun sakinah mawaddah warahmah, lan mugi-mugi dipun cukupi dening Allah, selalu diberkahi kemudahan lan pitulungipun Allah. Amin ya rabbal alamin. Ngertos bahasa Jawa Timur? Ngertos nggih? Nek kula kados jenengan kala wau mboten ngertos. Mboten ngertos. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, wa kita sareng-sareng. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a sya'ni wa daraji, adfata ya jiratal alamin, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami, ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a sya'ni wa daraji, adfata ya jiratal alamin, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Sepeda malih. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a sya'ni wa daraji, adfata ya jiratal alamin, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Barakallahu laka
وبارك عليك وجمع بينكما في خير بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Niki lebih no? Tiang sekawan dosa setunggal berarti Fatihah tiang sekawan dosa setunggal sami kali dungone wali satu kan luar biasa. Muka-muka diridhai Allah. Masiral hadirin rahimakumullah. Muga-muga kemanten kali niki ndang gada yuga pira dolan ae 10 betul. Nah, banyak anak banyak rezeki. Lah kunci bahagia harus ada keseimbangan zahir lan batin. Kudu imbang. Sing lanang akhlake bagus, sing wedok akhlake bagus. Sing lanang juga nyadari, sing wedok juga nyadari. Sebab urip tidak ada satupun orang yang hidup di dunia ini tanpa menghadapi masalah. Yaitu caranya Allah mendidik hambanya, mencerdaskan hambanya agar supaya bisa menikmati hidup yang berbahagia. Jadi kalau tidak imbang, yaitu karan mawon. Ya bertengkar terus kalau tidak imbang. Jadi sangat sederhana. Kalau dawe hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ada keseimbangan zahir ambi batin iki imbang. Niku nek kula wastani kalau saya katakan itu nggih betul-betul yang satu laki, yang satu perempuan. Jadi banyak perempuan tapi laki itu banyak. Kalau disuruh nyuruh, kalau diperintah merintah, itu namanya laki. Ya ndak bisa hidup sakinah mawaddah warahmah. Ndak semudah itu loh. Jadi betul-betul harus ada keseimbangan antara zahir dan batin. Ndak wis duwe anak, kalau sudah punya anak, rada disingkat man nggih. Kalau sudah punya anak, anaknya dikenalkan Allah. Waktu selama hamil lah niki dididik juga dengan bagus, khususnya akhlak si bayi ini, karena perilaku kedua orang tua ini mempengaruhi si bayi yang ada di dalam kandungan. Kalau waktu hamilnya tukaran, bertengkar terus, ya anaknya ya ruwet. Anak itu hasil dari orang tua, jadi anak itu akibat. Sebabnya apa? Ya dipikir sendiri. Kalau bimbingan ketika ada di kandungan itu taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, nanti kalau sudah lahir dikenalkan dengan Allah dan Rasulullah, nah itu persyaratan proses supaya menjadi anak yang soleh dan solihah. Kalau punya anak tidak soleh solihah, ini nanti menyengsarakan hidup di masa tuanya. Jadi orang tua misalnya, ini butuh berobat karena sudah tua. Kadang-kadang apa? Si anak, kalau anak tidak soleh solihah, nah ini tidak dikasih uang malah dibentak, atau tidak bentak tapi omongannya tidak enak, susah terus. Ya semoga khususnya kemanten ini dan kita semua, semoga Allah memberi anak yang soleh dan solihah.
Lalu kemudian agak besar dikenalkan, digembleng tentang syariatnya, digembleng tentang torekotnya, digembleng tentang hakikatnya. Nah, digembleng syariatnya. Ya, kalau misalnya masih kecil, ya mungkin ngaji TPI, agak besar nanti dipondokkan, digembleng di pesantren. Itu pun tujuannya supaya menjadi anak yang soleh dan solihah. Jadi digembleng syariatnya, siang malam diberi pelajaran hanya agama dan akhlakul, dan pelajaran akhlak supaya tertanam ada di dalam hatinya. Kalau sekedar di lesan, nah tak mampu untuk mempraktekkannya. Pelajaran akhlak setiap hari ada, tapi kenapa akhlak kepada orang tua, kepada sesama kok ndak bisa? Ya karena masih sebatas di otaknya atau di lesannya. Secara syariatnya belum torekotnya, akhlak hakikatnya akhlak. Bisa dipahami dah. Nah, syariat itu ada 3 bagian, ada 3 ruang, ada 3 disiplin ilmu, yaitu ada ilmu tauhid, ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Jadi kalau orang cuma diajari ilmu fikihnya tok utawa tauhidnya tok, ya tidak akan bisa sempurna agamanya. Jadi ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tauhid ngatur tentang keimanan kepada Allah. Lalu kemudian ilmu fikihnya tentang hukum tata cara salat, cek ngerti halal haram. Oh ini halal, ini haram. Azan. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Kenapa kok dididik ilmu tauhid? Dididik ilmu tauhid ini agar supaya jadi orang yang tabah. Yang namanya rumah tangga, iblis niku mboten seneng. Iblis niku mboten remen kapan wonten tiyang rumah tangga sing adem ayem. Kapan enten tiyang rumah tangga sing hidupnya bahagia, saling menyayangi, saling berbagi. Nah, niku mboten remen iblis. Makanya di situ butuh ilmu tauhid agar supaya tidak gampang terkontaminasi, tidak gampang terpengaruh dengan apapun dan siapapun. Tetap meskipun rintangan, tantangan, ujian dalam sepanjang kehidupan ini, tetap menyandarkan hatinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu tauhid itu kuat, gara-gara banyak orang yang cerai gara-gara tauhidnya kurang kuat. Misalnya yang laki tauhidnya kuat, tabah dalam menghadapi rumah tangga. Lah kalau misalnya istrinya ini tidak kuat, ya gampang, aduh saiki bojoku gak duwe duit, waduh saiki bojoku loro karena penghasilannya wis tidak betah, jari setan sampai jek enom, si ayu, golek omane ae. Nah, ini setan, ini iblis. Lah tentang tauhid, sebetulnya tauhid itu tidak bisa disampaikan sebetulnya, karena tauhid itu ada di dalam hati. Karena tauhid itu rasa. Jadi rasa itu sebetulnya tidak bisa disampaikan. Kalau penyampaian itu namanya menyampaikan ilmu tauhid. Kalau yang bertauhid ya dirasakno di dalam hatinya sendiri. Ya. Jadi yang pertama kali tauhidnya harus paham dan kuat, supaya waktunya sholat ya sholat, waktunya zikir ya zikir, ya waktunya kerja ya kerja. Kadang-kala wiritan tok, wae nyambut gawe gak nyambut gawe, ya niku dadekno sebab geger. Mboten saged berhusnudzon nggih, mboten saged
kuat menghadapi tantangan dan rintangan. Padahal tantangan dan rintangan itu sangat menguntungkan di masa depan. Dengan ujian Allah meluhurkan derajatnya. Dengan ujian Allah memuliakan hidupnya. Dengan ujian Allah mensukseskan cita-citanya. Dengan ujian Allah memudahkan tentang perjuangannya. Jadi saling menyadari. Indah sekali memang. Yang kedua fikih, ilmu fikih. Cek ngerti, oh iki wayahe khet. Nah, tanggung jawabnya wong lanang iki dul. Nah, supaya paham, supaya urusan taat nang Gusti Allah niku mboten amburadul, supaya sesuai dengan jalannya, sesuai dengan agama. Lalu kemudian ilmu napa? Tasawuf. Tasawuf urusan hati. Nggih. Mulane pesantren kula namai Singaputi. Tasawuf niku nggih filosofine Singaputi niki. Lambange bondo Singaputi, kerja keras bersino ati. Lambange bondo Singaputi, taat marang Allah kang suci. Lambange pondok Singaputi, taat marang dawuhe Nabi. Lambange pondok Singaputi, buang sifat takabur ing ati. Lambange pondok Singaputi, buang sifat drengki ing ati. Lambange pondok Singaputi, buang sifat syirik ing ati. Lambange pondok Singaputi, niru lagune para wali. Lambange pondok Singaputi, nyontoh ulama kang sufi. Nah ini termasuk bagian dari definisi ini tasawuf. Tasawuf niku urusan hati. Nggih, cek iso husnudzon nang wong wedok, sing wedok cek iso husnudzon nang wong lanang. Nggih. Teko misale telat titik cek mboten tukaran. Nggih. Misale kerjane teng pabrik pas macet nggih. Wah, ini biasanya jam 5 sudah datang kok. Nggih. Kok lewat 10 menit. Nah ini kalau hatinya ini tidak bersih, hatinya kotor, bu, sampai gak menggak, bu, sampai gak apa-apa, bu. Wah, jadi geger. Jadi kebersihan hati ini penting sekali. Jadi ilmu tasawuf ini penting. Okay. Penting supaya kita sakit husnudzon teng siapapun. Jadi kalau hati ini kotor, pikirannya kotor, ya tidak bisa hidup berbahagia, itu tidak bisa jauh. Jadi ditingkatkan tentang kebersihan hati agar supaya hidup yang sekali ini bisa bahagia yang sejati. Mboten bahagia napa niku jenenge secara formalitas, tadi betul-betul bahagia ya ada di dalam hatinya. Ya meskipun hidup pas-pasan, tapi bisa menikmati hidup ini dengan kehidupan yang berbahagia. Meskipun uangnya miliaran, kalau otaknya ini kotor, gelap, hatinya kotor, gelap, ya terus yang perempuan mencurigai yang laki selalu mencurigai yang perempuan. Jadi hidupnya cuma apa? Bertengkar terus. Makanya bahagia itu harus didorong dengan keilmuan yang cukup. Tahu kita kuat, fikih nggih paham nggih. Saged dipahami nggih? Lalu kemudian setiap kita punya masalah pasti kita mintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngaten. Lah setiap siapa sholat kita jenengan niki sekalian ijazah, golek ijazah keteng jenengan seurip iki ya cek terus nyekel duit ya
Ya duwe akeh, mobile apik, nggih, omahe apik, nggih, bojone ayu. Nggih. Lho napa apa ya kok saged ayu? Iya, sebab duwe, dadi bojone setiap napa? Setiap seminggu pisan digosok ning ngene pundi? Tenggene digosoki tenggene salon. Bolane rapi gak usah ayu-ayu, golek wis duwe akeh bojone ayu-ayu dhewe sebab digosok tenggene salon ngaten. Setiap maten salat jenengan tawasul teng Nabiullah Muhammad, terus teng Syekh Abdul Qadir Jailani. Mau sing ngaten la ilaha illallah al malikul haqqul mubin ping 100. Lan jenengan siang niku napa teng kebon napa-napa. Lah nek gak kok berwiritan berarti mantun isya pada salat isya nggih dijangkepi pokok sediten ping napa niku kan 100. Nggih. Tapi nek mantun subuh nggih kali mantun maghrib dijangkepi dilengkapi la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Nggih pondok kula niku mboten bantuan pemerintah. Nggih mboten rami dana bos, tapi bangunannya nggih mboten kalah kira-kirane. Nek lantai 4, lantai 5 dengan nggih karena hasilnya zikir. Kula sering ngomong kali santri ya termasuk teng manten ini nggih. Kowe kabeh kan ngerti to, Pak Yai iki yo enggak nyambut gawe. Barokah zikir nggih. Sumbiyan 92 kula niku ngempel nggih saniki dikai akeh kali Gusti Allah. Lah para santri khususnya nggih umume para masyarakat nggih kudu niru. Dadi urip niki ben gampang. Jenengan masih gajiane tinggi misalnya 1 bulan 10 juta, kalau tidak ada keberkahan, berkah niku istilahnya ibaratnya dilem. Ya doa berkahi donga, berkahi wiritan iki jenenge limiris rezeki supaya gak gampang coplok nggih. Nggih misalnya kena angin lan litu-litune. Sebab angin niku enten angin sing ketok moto, enten angin sing gak ketok moto. Ngeten. Pun saged dipahami niku nggih. Lajeng ngeten, zikir niku enten zikrus sifat nggih. Wonten zikrul asma, zikrus sifat, zikrul dzat. Nggih. Zikrul asma kata jenengan istighosah, tahlilan, terus maca suratul Fatihah, njaluk duwe akeh, njaluk sapine akeh, nggih, njaluk omahe akeh, njaluk wilayah akeh. Mboten napa-napa. Nggih. Gini kun jenengan genjot la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. Nggih nek jenengan pun rutin selama 3 tahun kok mboten enten hasil jenengan lepas kula teng Jawa Tengah jenengan sanjang kula. Nggih, pasti ada yang keliru nggih. Sebab pun kula rasakno nggih dan banyak juga orang yang mempraktekkan. Jadi enten kesulitan apa mawon mboten bisa tukaran ambil sing lanang nggih. Nah, sing lanang gak usah tukaran ambil sing wedok, ndak usah saling menyalahkan. Larilah kepada Allah Subhanahu wa taala karena semuanya ini milik Allah Subhanahu wa taala. Jadi zikrul asma gini gue zikir tapi jenengan punya permintaan. Betul apa-apa. Tapi kelas umum. Wong izin jaluk. Kelas arek cilik kan jalukan to. Mesti jaluk samu bapakne, jaluk samu ibuke. Jalukan. Nggih. Tapi niku nggih pun diajangi apa kali Gusti Allah. Ud'uni astajib lakum sehingga donga njaluk niku nggih. Ya api, bagian dari mboten sombong. Lalu kemudian ditingkatakan zikrus sifat. Zikrus sifat niki jenengan zikir donga hanya mengagungkan sifatnya Allah Subhanahu wa taala tanpa permintaan. Hanya mengagungkan Allah. Ya Fattah ya Razak, masih jenengan ngagungna Allah lek ya Fattah ya Razak barokah tetep dibuka rezekine. Nggih. Ya Fatah ya Razak, tapi tidak menyampaikan apa-apa, hanya mengagungkan sifat-sifat Allah. Ini zikir sifat. Kata, sakit dipahami nggih? Lan jenengan harus sesekali nggih. Melakukan sesuatu, melakukan amal yang
hanya karena Allah, tidak karena apa-apa, mboten karena permintaan. Napa malih sing pun sepuh-sepuh ngoten kados kula wis umur 50. Lah niki jangan banyak minta. Nggih, lah terus celengane jenengan pundi besok di akhirat lek dijaluk kabeh. Nggih ta. Jadi lek wis 50 mulai 40 wis jangan terlalu minta urusan dunia. Menyiapkan bekal kanggo sangune mati. Sing terakhir napa niku? Zikrut ini tanpa suara, tanpa berkalimah. Menyatunya hati kepada Sang Ilahi Rabbi. Mboten berkata-kata, nggih mboten ya Allah mboten. Bisa jane niki mawon 3 ini lek jenengan takoni temenanan ya dadi wong. Nggih. Artine napa? Insyaallah sukses. Mosok mulai cilik sampai tuwek niku napa? Dikire zikrul asma to jaluk to. Nggih, arek lek wis cilik jaluk lek wis gede-gede kan menyambut gawe, kan mandiri. Masa kita tidak mandiri? Baik itu kepada Allah dan kepada selain Allah. Terus salatnya ditoto, nggih, salatnya ditoto. Karena salat memperbaiki salat niku nggih padha karo memperbaiki jalani rezeki. Mulane nek kapan salate amburadul pasti uripe amburadul. Kula wani mastek. Ya, karena itu perintahe Allah. Sering enten tamu-tamu kesulitan, utangnya akeh. Wis pasti sampean salate sile genje. Wis sampean kenceng salate. Kenceng mau salat 41 hari mawon saged dinikmati. Sing akas. Lek dipanggil Gusti Allah lewat adzan sing akas supaya rezekine marane akas. Cak akas teko lek jenengan akas teko dipanggil Gusti Allah, rezekine derajate akas teko nang awake dhewe. Jadi kuwabe iku ndugi awake dhewe. Semua dari dirinya sendiri. Karena yang kita hadapi, yang kita rasakan itu akibat, sebabnya pasti ada. Jadi memperbaiki diri sendiri sama dengan membangun kemuliaan dirinya sendiri. Jadi kabeh dirasakno dhewe-dhewe, khususnya sing pun sepo-sepo niki sing wis mlakune niku siji loro meksa, lah niki kudu bater dikirim nang Gusti Allah, jangan minta sesuatu, wis terserah Allah. Bisa sekali misalnya kalian menyatukan hati dengan Allah. Ngoten. Wis mboten dinapa-napa. Kalau selalu menyatu dalam jiwanya, lah niki akhirnya hasilnya dicintai Gusti Allah. Tapi lek ngaji mantenan terus ngeten nanti kepanggih jenengan. Sakit dipahami? Nggih. Wong kita niki bakal tuwa. Nyelengi ilmu tuwa kan bagus. Mulane nggih. Pondok kula kalau jenengaken Singaputi lek tiyang sing mboten ngerti pondok kok Singaputi, padahal ngelakoni filosofi ning Singaputi niku setengah mati angele. Nggih. Lek saged nggih jadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Wis pokok kita niki rutin madhep ikhlas tulus nggih teng Gusti Allah lillah billah nggih insyaallah kita nggih dimulyakaken kali Allah taala. Pun ketik mawon saged dipahami nggih. Terus kali niku wau diamalaken la ilaha illallah al malikul haqqul mubin niku ping 100 maten salat. Lek maten subuh la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Niku imane cek kuat, tauhide cek kuat nggih. Kenapa kok kuat mau tauhid? Supaya kita lek pas kajenge pecah, pas nazak niki cek mboten digodha setan, cek mboten digodha iblis. Ngoten. Jadi cek mboten gampang digodha keimanane niki. Ngoten. Mugi-mugi nggih sekedhik mawon kita sedaya muga-muga diridhai Allah, sedaya keluputan kita dipun sepura dening Allah, sedaya ibadah kita, sedaya doa kita dipun ridhai dening Allah Subhanahu wa taala. Khususe nak kula niki nggih kemanten kali niki nggih ketoke kaya napa kula santri kula khususnya santri-santri Singaputi tetep kudu doyan zikir, kudu semangat istiqomahe supaya mulya uripe.
Al-Fatihah.